Et si le plus grand pouvoir d'influence n'avait pas besoin de mots? On t'a appris à convaincre, à parler, à argumenter. Mais la vraie transformation se passe dans l'invisible. Dans cette vidéo, tu vas découvrir comment ton énergie mentale, ta présence, ta conscience peuvent impacter profondément les autres, sans dire un seul mot. Ce savoir oublié, enseigné par les Rosicruciens et révélé par des maîtres comme William Walker Atkinson, va t'ouvrir les portes d'une influence subtile, alignée, puissante. Alors respire et prépare-toi à voir ce que les yeux ordinaires ne perçoivent pas. Il est des silences qui parlent plus fort que 1000 discours. Dans les méandres de l'interaction humaine se cache un langage invisible, un ballet subtil où chaque geste, chaque regard, chaque souffle porte une intention. C'est ici que réside l'essence de la communication non verbale, là où l'énergie de la pensée, canalisée par la conscience et la présence, devient un vecteur d'influence mentale. Lorsque l'on maîtrise cette danse invisible, on ne cherche plus à convaincre, on rayonne. Imagine un être qui, sans dire un mot, inspire confiance, respect ou apaisement. Ce n'est ni magie ni manipulation, mais l'application pratique de lois invisibles, les vibrations mentales nourries par une intention pure, influencent le champ énergétique d'autrui. William Walker Atkinson enseignait déjà comment ces ondes de pensée, lorsqu'elles sont alignées avec une volonté claire, impactent subtilement les autres. Cela transcende les mots. C'est l'auto-persuasion, ancrée dans une conscience aiguë de soi qui transforme l'aura. Dans ce processus, le regard devient un miroir de l'âme, la posture, une déclaration intérieure, et le silence, un message vibrant. Ce que nous émettons depuis notre subconscient, nos intentions cachées, nos croyances profondes, sculptent la perception que les autres ont de nous, modifiant inconsciemment leur comportement. Voilà le cœur du mystère, influencer sans agir, seulement être. Et toi, as-tu déjà ressenti cette puissance silencieuse qui émane de certaines personnes? Partage ton expérience dans les commentaires, car ton vécu pourrait éveiller la conscience d'un autre chercheur. Et si ce que tu croyais connaître sur l'influence n'était qu'un murmure, une révélation sur la connexion invisible entre nos esprits, t'y attends. Dans les profondeurs de la conscience, au-delà des pensées individuelles, palpite un vaste océan invisible, la conscience collective. Chaque pensée que tu émets, chaque émotion que tu ressens, se diffuse comme une onde subtile dans ce champ partagé. C'est là que commence la vraie interconnexion, où ton monde intérieur modèle subtilement l'extérieur, même sans que tu t'en aperçoives. Lorsque tu changes une croyance, tu modifies le prisme par lequel tu perçois les autres, mais aussi celui par lequel ils te perçoivent. Ce processus presque alchimique influence les relations personnelles, les dynamiques d'équipe, les relations professionnelles. L'alignement entre ce que tu vibres et ce que tu désires crée une harmonie qui attire naturellement des situations et des personnes en résonance. C'est la clé de l'influence mentale consciente, en accord avec les principes hermétiques. Rappelle-toi que tu n'es jamais isolé. Chaque intention sincère que tu formules, chaque moment de visualisation ou de méditation résonne à travers le tissu du monde. En renforçant la collaboration énergétique avec les autres, même silencieusement, tu participes à une transformation subtile de ton environnement. As-tu déjà remarqué des synchronicités surgir après un changement intérieur? Raconte-nous dans les commentaires. Chaque histoire ouvre une porte dans le cœur d'un autre. Et si cette connexion invisible entre toi et le monde n'était qu'un fragment d'un pouvoir plus vaste? Prépare-toi. Le prochain sujet révèle comment tes propres pensées sculptent ta réalité à travers l'auto-persuasion vibratoire. Vous êtes-vous déjà senti perdu, déconnecté de qui vous êtes vraiment? J'ai créé 3 e-books transformateurs pour vous aider à vous reconnecter à votre véritable essence. Cliquez sur le lien dans le commentaire épinglé et entamez votre transformation dès maintenant. Tout commence par un murmure. Celui que l'on se répète en silence, je suis capable, je suis aligné, je suis lumière. C'est ici que s'ancre le véritable pouvoir de l'auto-persuasion.
non comme un simple mantra, mais comme une réécriture vibratoire de l'énergie mentale qui sculpte ton monde. En ajustant tes propres croyances, tu modifies l'influence que tu exerces sur les autres sans dire un mot. Imagine un monde où tes intentions conscientes, nourries de visualisations claires et d'une foi profonde, réorganisent subtilement ton environnement. C'est ce que les Rosicruciens et les maîtres de la pensée mentale savaient déjà. La réalité est un reflet du subconscient. Plus tu répètes avec émotion ce que tu veux être, plus tu deviens ce que tu répètes. Ainsi, la perception que tu as de toi-même devient la perception que les autres adoptent naturellement à ton égard. Mais attention, cette force peut aussi être inversée. Si tu vibres la peur ou l'insécurité, c'est cela que tu projetteras. Ton entourage, qu'il soit dans le cadre des relations personnelles ou des relations professionnelles, répondra à cette fréquence comme un diapason. Le secret, ne pas seulement convaincre les autres, mais se convaincre soi-même. As-tu déjà expérimenté le pouvoir transformateur d'une affirmation répétée chaque matin? Partage ton rituel favori dans les commentaires. Inspirons-nous les uns les autres. Et si ces affirmations n'étaient que le début? Tu découvriras comment ces principes s'appliquent concrètement pour façonner ton quotidien, même dans les environnements les plus rationnels. Et si la spiritualité ne devait pas rester dans les nuages? Dans les espaces professionnels, souvent perçus comme rigides et dépourvus de magie, la visualisation, l'énergie de la pensée et l'intention consciente peuvent pourtant métamorphoser la dynamique d'équipe. Il suffit d'un regard intérieur aligné pour que le climat extérieur se transforme, subtilement mais puissamment. Pense à une réunion tendue, et si, avant d'y entrer, tu visualisais une ambiance fluide, des échanges bienveillants, des sourires spontanés. Cette application pratique des principes mentaux agit comme un catalyseur. Sans imposer, tu diffuses une harmonie qui touche, presque imperceptiblement, les autres. L'influence non verbale, amplifiée par la conscience collective, agit comme un champ unificateur. En cultivant intentionnellement une vibration mentale élevée, tu crées des espaces de collaboration plus authentiques. Tu deviens le centre paisible d'un système parfois chaotique. L'élément stabilisateur, ce n'est pas de la manipulation, c'est de l'alignement vibratoire en action. Et toi, comment intègres-tu ton chemin spirituel dans ton travail quotidien? Raconte-le dans les commentaires. Ton exemple peut montrer à d'autres que la lumière peut briller même au cœur des structures les plus denses. Et si ces applications pratiques n'étaient que la partie visible d'un savoir ancestral? Prépare-toi à une plongée dans les écrits oubliés, là où réside la sagesse de ceux qui ont compris les secrets de la pensée vibratoire il y a plus d'un siècle. Il existe des maîtres de l'ombre dont les mots vibrent encore dans les couloirs du temps. William Walker Atkinson est de ceux-là. Initié aux principes hermétiques, figure centrale dans la tradition des Rosicruciens, il a levé le voile sur les ondes de pensée et l'influence mentale. Ses écrits ne sont pas de simples textes, mais des grimoires modernes qui révèlent l'architecture invisible de la réalité mentale. Atkinson enseignait que chaque pensée chargée d'intention est comme une flèche énergétique tirée dans le champ invisible de l'univers. Cette flèche ne se perd pas. Elle atteint toujours une cible, une personne, une situation, un état d'être. Il soulignait la puissance de la persistance mentale, cette capacité à maintenir une idée, à la nourrir par la visualisation et l'auto-persuasion, jusqu'à ce qu'elle prenne racine dans le monde concret. Ce savoir n'est pas théorique, il est vivant. Aujourd'hui encore, ceux qui appliquent ces principes, même inconsciemment, transforment leur quotidien. Le secret, aligner la croyance, l'émotion et l'intention afin de produire des vibrations mentales cohérentes. Ce sont elles qui sculptent la matière. As-tu déjà lu un passage qui a changé ta perception de la réalité? Dis-le nous. Partage ce livre ou cette phrase en commentaire. Quelqu'un pourrait en avoir besoin aujourd'hui. Mais dis-moi, et si les vibrations que tu émets pouvaient non seulement attirer, mais aussi transformer les relations les plus complexes? C'est justement ce que nous allons explorer.
Dans l'alchimie subtile de l'interaction humaine, il existe une vérité que peu perçoivent. Chaque relation est le reflet d'une fréquence intérieure. Ce que tu ressens envers l'autre, ce que tu crois à son sujet, ce que tu vibres en sa présence, tout cela agit comme un prisme énergétique. Par la communication non verbale, tu influenceras davantage que par 1000 mots. Il suffit parfois d'un changement d'état intérieur pour qu'un lien autrefois tendu devienne fluide. L'influence mentale ne réside pas dans le contrôle, mais dans l'harmonie intérieure. Lorsque tu te reconnectes à ton intention, à ta conscience, à ton axe spirituel, tu deviens un point d'ancrage. Même les relations les plus conflictuelles peuvent alors se transformer, non par l'effort, mais par ta présence. Cette transformation commence lorsque tu vois l'autre non comme un obstacle, mais comme une extension de ta propre évolution, un miroir sacré. Pratiquement, cela se manifeste par des changements subtils, mais profonds. Un échange plus doux, une attitude qui s'apaise, une coopération inattendue. Visualise chaque matin une vibration mentale d'acceptation, d'empathie et de clarté. Ressens-la, diffuse-la et observe. Car en vérité, tu n'as pas besoin de changer les autres. Il te suffit d'émettre une fréquence nouvelle et l'univers réajustera les liens autour de toi. As-tu déjà vécu un moment où une relation s'est adoucie sans explication rationnelle? Partage ton expérience en commentaire. Chaque témoignage est une lumière dans le chemin d'un autre. Alors, que vas-tu émaner dès aujourd'hui? Tu sais maintenant que ton influence ne dépend pas de tes mots, mais de ta vibration intérieure. Je te lance un défi spirituel. Durant cette semaine, entre dans chaque pièce comme si ton énergie parlait avant toi. Observe, ressens, transforme et partage ici en commentaire ce que tu as vécu. Un regard différent, une réaction inattendue, un changement subtil dans une relation professionnelle ou personnelle. Abonne-toi et active la cloche, car ce voyage au cœur de l'influence invisible ne fait que commencer. Tu viens de découvrir comment influencer sans un mot. Mais sais-tu d'où naît réellement ton pouvoir? Dans la prochaine vidéo, on va plonger dans les racines invisibles de ta réalité, là où tout commence et où tout peut être transformé.